Dilê me da sultanî, padîşah û ruh û canî. Muhammed bêhed selam li ser te bî. Ya Muhammed ya Muhammed ev can bi qurbana te bî. Ya. Ya Muhammed ya Muhammed bêhed selam li ser te bî. Ya Muhammed ya Muhammed ev can bi qurbana te bî. Wexta tu bî tu şeref da dinyayê, te Ehmed Muhammed Mustafayê. Xwezkujê nabîn jinkê pir delal, hem ji malek bi rasîl û nan helal. Em dikin hêvî ji Rabbil Alemîn, dûr nekin me ser ya Nebiyê Emîn. Çû hat kerwanê Şamê da herê, boy bibîne hewceyên mal dayerê. Lê nebû qismet were ew ber bi mal, lew nexweş kir mal Medîne bê mecal. الصلاة عليك والسلام عليك. Sedî roz hat destê girê bêkesa. الصلاة عليك والسلام عليك. Sedî roz hat padîşahê enbiya. الصلاة عليك والسلام عليك. Sedî roz û sedî roz û sedî roz. الصلاة عليك والسلام عليك. Em ji bo wî hatine ser serê me ser çavê me yê her zaman. Her zaman, her zaman. Çok şükür elhamdülillah Müslümanın. Metta Muhammedin. La ilahe illallah Muhammed ya Resulallah. Kur'an'a dixwînin, em Yasîn'a dixwînin, em her tişt bo Rabbê xwe. Me bê rehmê me efû bike Rabbî. La ilahe illallah Muhammed ya Resulallah Resulê me ser serê me yê, ser çavê me yê, Habîbê Xwedê yê, qurbana Xwedê be. الصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على نبي الله، الصلاة والسلام على حبيب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا يا ربنا تقبل منا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. Xwedê dixwime pêxember xweşî em dixwazin her sal bi heyam sax bin hebe. Xwedê Teala zêde bike Rabbil Alemîn hidayet bike canibê Xwedê kêfa me pir tê. Elhamdulillah ya Rabbi. Em ji me tawîn dengê tesbîhê û dengê tekbîra û Qur'ana pîroz jê xweştirtir ne. Elhamdulillah. Em her roj şükriya Xwedê dikim dua dikin ji misilmana re. Elhamdulillah. يا أخي خدي خيرها وقبول كيف ما برتي خدي بيخبت والرازي محمد خوشتر مولدا محمد خوشتر كيف ما والله كيف خوش محمد محمد مجي تشتكي محمد خوشتر هاجي هرسال هرسال امتين ام سوري هاتنين وقتا مولدا پیغمبر مدبیش بر کیفا مته امتين خدي پیغمبر والراضي ويا اهلا وسهلا. خدای تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمر شاندیم و الحمدلله ایرو روک مبارکه و ملت ره جای انشالله و خدای تعالی قبول بکه ملته که هاتنه و انشالله رب عالمه او الرحمه لبی امته بکه انشالله دنیا قرآن لخه انشالله رحمه بکه ام ملت که شلمه دعا بکن و خدای تعالی دعای مسلمان قبول بکه انشالله. Millet gişî destê xwe ber rehma Xwedê wê veke înşallah û Xwedê Teala rehmê înşallah wê li Müslümana û li heywana jî ew jî îro ew jî werêne heywan li wan bîne û ji bo xatirê Resûlê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bi îzna Xweda bi duayê ewliya, duayê enbiya û duayê Müslümana giş a înşallah Xwedê Teala wê rehmê bike înşallah. Pêxember yekî weke umeta wî Xwedê kiriye nesîbê me hê jî em şukur nekin. Ev însanê ku em bêjine wan bê hewar e law sibe hûn ê mirin zarokê xwe mala xwe bikine riya pêxember de. Xwedayê Teala me efû bike Xwedê me bide riya pêxember Muhammed Xwedayê Teala Müslümana tev de hedayet bike. Evet, Peygamber Efendimiz için geldik. Hayırlara vesile olsun inşallah. Allah mevdimizi kabul etsin inşallah. Evet, güzel bir etkinlik. Kızıltepe halkı için güzel bir etkinlik olmuş. İnşallah her sene bu tekrarlanır. Güzel, herkes için hayırlı olsun inşallah. Eşimle üç çocukla beraberimiz geldik. Güzel, hoş, güzel bir atmosfer. Bu Peygamber Sevdaları platformu tarafından organize edilen Peygamber Efendimizin mevlidine ailecek çocuklarımızla beraber geldik. Peygamber Efendimiz'i çok seviyoruz. Bu tür etkinliklere katılmak önemlidir bizim için. Teşekkür ediyoruz bu organizasyonu yaptıkları için Peygamber platformu sevdalarına. Coşku güzel, etkinlik güzel. Bu tür etkinliklerin daha fazla olmasını istiyoruz. Deka bêjin hekîmê me tebîbê me doktorê me kî ye? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Kıblegahımız bir Muhammed ile. Hep beraber Allahu Ekber. Allahu Ekber, Muhammed Cevher Rehber. Allahu Ekber, Muhammed Cevher Tekbir! Muhammed Cevher Rehber. Tekbir! Muhammed Cevher Rehber. Yürüyen Kur'an Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Gönüller sultanına, mazlumların umuduna selam olsun. Ses verelim dünyaya. Aşkın.